Słuszmy ptaski dać możemy, obróć świętotania. Mały Jezus wnet posłucha naszego śpiewania. Trzeba tą nowinę zanieść już do ludzi, chodźmy piętko to ogłosić i pasterzy obudzić. Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie nowinę, tam w szopce na sianeczku leży Bóg dziecina. Szczęśliwa nowina, że Bożego ujrzał Syna, nie czekając rana, później widać tego Pana. A żeby ucieszyć Jezuska małego, każdy śledczy niesie butelek dla Niego. Zależy Polaku, oczywiście aport wyciągnął, uśmiechnął męki różek. A ja zaniosę śmietanki w garnuszku i dam jajeczkę miodu, by mała dziecina nie zaznała głodu.
się śniło.